Gana chalo. Moi la favorite singer ase, local singer ase, local artist ase, hoile bi. Chalo, chalo, gana ga. Aur kuch hai jo? Sabi, kunuba jaka te eneka na modified kuri kena ase. Mane color solar. To etu tu tai ki karne banai ase nohole etu decoration khan dikhi ase aro apni khan etu likha khan dikhi ase. To ketia para date kiman para? Welcome back once again. Aji tu moi etu Konyak Heritage te aina ase. To Hornbill Festival jama hole time pungji jaise. To moi la background te sabi dukan khan bi na, na ki khan na sob banai jai na ase. To bitor kinaka ase aro kina decoration khan kina banai ase na etu khan dekhai dibo karne etu janai dise. To last tak skip nokurina sai thakibi, moi sob dekhai dise. Etu khan moi etia gate bitor te jai ase. Mata nishina. Etu bitor te ena ase decoration khan na. To bitor la decoration khan ena ase. To uphale kinaka decoration khan banai na ase, etu dekhai dibo. Sai. Oh, enaka tu. Na, na, etu. Oh, etu ke ena bikhole ase. So, etu jaka khan na ena ase. To dukan khola piche te moi dekhai dibo. Etu aro ena banai na ase koina etu janai di ase. Etu room yate bi bulb bi dangor dangor lagai na ase. Bulb na bulb kole ase. Aro uphale bi na bhal ase re jaka toh. Bitor te ena boina etu ke boibole ase manu khan toh ena bikhole ase. Ekta chair log paina ase. To etu tu tai ki karne banai ase nohole etu decoration khan dikhi ase aro apni khan etu likha khan dikhi ase. To ketia para date kiman para shuru hobole ase na? Acha, yate date December 2 para shuru hobo. Aro etu bona tu le yate har kisam sob pai jabo. Kile out of Nagaland para bi ahibo, Nagaland bitor laga bi ahibo. Sob yate saman ki ki pai jabo. Etu laga bonai ase, aji tu sap safai kuri ase. Date 2 para tu etu tu pura phota hoi jabo. Date 2 para aro kiman tak ase na etu festival tu? Date 2 para 10 tak hobo. December 10 na. 2 to 10 na? Hoi, 2 to 10 majot te available thakibo etu. Saman ki ki hoile bi sob eneka thakibo. Apni khan bi dikhi loise etu picture khan. Etu khan ase na? Etu khan sob pabole ase na? Etu khan sob pai jabo. Date 2 to 10 majot te apni khan etu khan saman lobole mon ase koile tu Konyak Heritage te ahi lobi koina etu janai de, thik ase. Etu chair khan bhal banai dia aro picture khan. Konyak etu la handbag dao aro uphale bi ena na. Etu khan, etu picture te dikha khan sob pabole ase na? Hoi, hoi. Oh, etu khan sob pabole ase koise. Chalo, alag dekhai diyo. Thank you de. To etu ase, uphale bi ena banai na ase. Etu tu dukan line ase, etu khan pura etu saman khan bikhabo ki la line na. Etu line tu ena ase aro etu tate gana khan gabo ki khan etu hall olop tate bitor phale ase aro uphale saise koile tu morung khan Konyak kiman area ase etu hisab te morung khan ena banai na. Etu olop otina na, moi etu jaga khan dikhai dibo. So, aro, Hello, hi. Kina lagi ase? Ekdum moja de. Poila bi jai thakishe na, na aji first time ase etu? Aji first time moi tu. Oh. Etu poila bi jai thakishe. Jaga khan sa aro kina lagi ase? Moja ase de. Ekdum sundur lagi ase. Chal, opor uthi bole. District te eninka paise koina na, ekdum moja lagise. Ahibi opor te sabo. Chalo, viewers, opor te jai na loa view etu ase de. Morung khan ase. Oh, tate hall ase ni etu kiba. Aro niche la stage tu etu ase. Aro age te moi dikhai dia jaga khan toh, oh, te niche la thakise. Aro manu khan bi bishi ahina ase. Sabole aha ase ni. Aro etu moi olop zoom kuri dikhai dibo. Etu scooty park kurina ase. Etu jaga te toh cha sa na, etu khan pai jabo. Kali bosong ahile toh etu jaga te rukhi lobi, cha sa khabole. Moi sathi tu yate ase. So, viewers, etu tu Ang la Morung na ki koise etu ase de. Etu tu. Chalo, chalo. Gana chalo. Moi la favorite singer ase, local singer ase, local artist ase, hoile bi. Chalo, chalo, gana ga. Aur kuch hai jo gana gao na. Etu khan gana gao koi ase. Etu ase. Angpan. Angnok, Angpan. Moi na jani na koa ase de. Angnok ko na, Angpan ko. Chalo, chalo. Gana, gana. Tahan etu brother ekjon na, etu khan gana gai na pa para etu olop dekhai dia thakise. To parile etia bi dekhai dibo, to sai thakibi. So guys, sabi, kunuba jaka te eneka na modified kuri kena ase, mane color solor maribo aro. Etu jaga ra bishi bhal lage. Bishi bhal para banai dira. Hoi na. Etu khan na. Aru etu khan dialogue bhal bhal mari ase aru etu khan. Etu Mithun la matha ke anguli point kuri "This is tiger, tiger," koi ase. And all this puri. Decoration tu bhal ase de. And let's make sure we will love here and here. Chalo, bhal para dialogue mari mere. Na, bahar to. Tui la uthai dibi na. Etu ke sai labi 43 AC. Tui la uthai se, uthai se, uthai se, kacha ke uthao lage na. Tui la uthai. Tun choiru kacha ke uthao la kahani koi ase. Ki koi ase najane, moi bi kacha ro uthao lage etu la part. Kacha khai bhal. So viewers, etu heritage shop te dikhai dia tu thakise. To next day December date 2 para shuru hole ase koise etu tate festival tu. To etu time te dikhai dibo koina etu janai de. To aji la tu eman end kuri dibo.